ia finau le tawa lelei le tawa uatau lo tatou atua e au mai tatou e ona le mana e manu malo e le oi tatou e manu malo Beita I e mawhai Ona o Yesu Olona angangana Aui na mai E mawai le mana E malo umai Le tutawa Na tawa Yesu Ua le mawhai Satani etu awalona uluna tu italai iona polava na faya inai ele oi tatou e manu malo beita I e mawhai ona o Yesu We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and He won. We are not be defeated anymore. Come on, let's sing with me. We are not be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Because Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and He won. We are not be defeated anymore. Okay, get ready. Let's sing weapons of the warfare. Weapons of the warfare are not, hallelujah, carnal, but they are mighty. Mighty through God. When you fight using the sword of the Spirit, every stronghold must come down. Hallelujah. Ore tawo lo tatu tawo de ni. Ai tawo de tawsa. Ore ni yolanga. Ili fa aditimu. Ai fa'ale mama e be yo no moni maure tu spaye e awe no tato ofu atoto po ofu tawo mai letu. Come on, let's sing with me. Mato teleto e fire inai. Mato teleto e fire inai. Mato teleto e fire inai. Yesu keriso ole alole tua. Taule taua ole manu malo. Mato teleto e fire inai. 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 Yesu keriso
Yesu ke riso ole alo le tua, tau le taua ole manu malo, matu te le tu e whaia inai. A upenga ole taua, ele whaale tino, ai mata utia, ile mana ole tua, pe a e tau, ile pelu ole nganga, olo maua lunga, ele petia. A upenga ole taua, ele whaale tino, ai mata utia, ile mana ole tua, pe a e tau, ile pelu ole nganga, olo maua lunga, ele petia. Ia le tua. Ia. Avalo from Fataro Fatui. Le ala fai mai whanunga le leo le nei aso fau. Pa ia mo lunga si o tātou atunu pele sa moa. Ia. Ma le fua mai ai whanunga le leo le tae fau le lofa ma le anga le leo lo tātou tāpa au silio le rangi. Ia. Ai le amataina le tātou au nanga le nei tae au por tātou por kalame o le malu tae au. Ia. Ola tātou anga I mua la mai le tua ave le viinga ma le whaafatai lo tātou tapa au sili o le lang ia ono lo nā lo whamalo nā ngā le lei ia o leo whea lava le meo e mai mua mai ei le nei tai au ia tātou pe pese whaatasi le pese wa tāpena ina le kalesia e whakasafo ngā poa ma le pese Iesu mātou te whaafetai ia e tātou te whaafoi whaatasi ai le viinga I le tua I le nei tai au fau. 𝚘𝚑𝚡𝚡
tua. Whamanuina le suafa i ova i lona vi inga i le nei tai au. Le vi inga o tāpena ina masaunia i le kalesia e whakasa mai whonga poa. Iesu mātou te whawhetai. Tātou te whafoi whatasi ai le vi inga i le atua ma le whawhetai. I le alofa maleanga le leo lo tātou tāpa au sinu le langa. Ua tai mailo o tō soi fua i le nei tai au. Ia maso mātou ola foi. I le amata ino fe au mga luenga. Au se tātou whamalosi ma le awhionga pa ia le atua. Ia po le tātou malu tai au. Ia le nau i lunga le tātou tusi mua le Samuelu. Lona mta upo se fulma le fitu. Ia o lona foi upo se fulma le lima. Ia o lea la ma fai tawina atu. Ia tātou te amata i le nei tai au. Ia ma fai se tātou whamalosi. Ia lau sunga toina. Mo Samuelu no mta upo se fufitu o lona fai upo e fas fulu lima. Ia. O Natali atu leo ta vita i le Filistia. Ua e sau ia te au ma le pelu. Ma le tau leo. A o au. O te alu atu ia te oi le suafo i ova o au. O le atua o le tu taua 𝚟𝚑𝚍𝚘. Ua e fai iai. Amene. Ia le tua le nita au fau. Ia. Ia ili manatu mawalunga o le tala malama le tala ia Tavita ma le tangata malosi po le toa Filistia o Goliata. E taitonu e le to e tau whamatalaina le nei tala walausi le fia le mamalu si o tātua tunu. A o le fwai tau le nei tai au o le tala na wala au ai le tamaititi i le tangata mawalunga ma le laulaua i ngoi a Goliata. Mai Goliata. E te sau ia te au mau mea tau. E o i lau tarita. O lau tau, ma lau tau wha leo, o lau pelu ma mea uma. O ai foi e mua mai a te oe, e whai ma pāpupuni o oe Goliata e te sau e luma. Awa, o te anu atu ia te oe le suafa i ova, lea tua o 𝚟𝚑𝚍𝚘. Alleluia. Lea tua o le tu taua 𝚟𝚑𝚍𝚘 o e whai iai. O se whamanosi mo se o tātou wainga le nitaia. O ani whawhita au li te tele, o ani puapuanga, o ani avenga ma mafa ia te oi. Te iloa. E le mawhai ona e manu malo ina i nā mea te tele. Pea whai te tau i lo malosi. Pea whai te tau i lo poto ma lo iloa. Pea whai te alu whaalitino. Pea whai fo i te alu ma lo mutinoa. E te malo, langa e te poto, langa e te atamai, langa e te iloa, langa e te sao. E whamalosi lau por kalami o le malu tai au ia te oere nei tai au. Pai mai le tala le tamaititi, mai petele ema. E te sau ia te au ma mea nā ma lau tino lau wā, ma le te lena wā. Au te ruatu ia te oere suafo i opa. Pau wā leo le mea nā alu, le tamaititi le tau ai. Pau wā leo le mea nā alu ma tā vita, o le suafo o le atua. Na tau e tā vita le taua ma Goliata. I le suafo o le atua. Ma wha moe tā vita i le atua, na te tau ina le taua. O se wha malosi fo i lea mo si o tātou atunu. Le mai moa wha mai le nei tai au. Alu e tau le suafa o le ali. Ave le suafa o le atua, e whai mau pelu, e whai mau talita, e whai mau penga tau ia te oi. Alea, lau pelu lea. Ma le suafa o le atua te alu te tau ai u whawhita auli. O lea le te leo whawhita auli, o lea le te leo whita ma whaingata, po lea le whai mai e te le na wai te le ma whaia. Whai e le tala tarita. Whawhita auli, e te sau ia te au marti ngā, au te aruatu ia te oe le suafa i ova. O te whaalea o ngā ina oe whawhita auli. O te whaalea o ngā ina oe tinga, o te whaalea o ngā ina oe avenga mamafa, o te whaalea o ngā ina oe leti apolu i le suafa o Iesu Keriso. Tau le suafa o Iesu. Ai au te tau i lo malosi. Le angai whai mai. Le upo le atua. E leo lo tātou malosi. E leo le fita, e leo le poto. A o le anganga pa ia o le atua. O le ale te leo me whaafsa ngai ma oe i lea tai au. Le ngata fo i leo le nei aso. I lo usua ia i fi au mga luenga. O ni mori ina o whanau ia o onga. Le whea ngai o whanau ma o onga. O le ale te leo lui tau ma whainga tā whaafsa ngai ma tātou.
tau le peru le na tau e tawita. E whai mai mea nā, ia wai afu nei tai au, o le a whaati ngā ina o e le matau tia o whawhitauni, whai iai, e te le atu le atua le tātou te au nei ai. E matau tia ma malosi atu le atua le tātou te au nei ai. Nei o whawhitauni o lalangi nei. Mana tua le upo le tuspa ia. E sili atu le malosi o leo lo i tonu ia te oe. Nei do le ali o le nei lalangi. Wha malosi, tau le suafa o le atua le nei tai au. Ve lava le mea te anga i ai, o a fo i whitau whenga tai anga i mai. Alu ma le suafa o le atua. Ma lau tali tonu, ma lau whaatua tua, e te mawhaia mea uma. I le whaatasi mai o le atua i a te tātou. E mai ai ai e sui lo tātou wa. Tātou te ata i le wha. E le ai lava se marusi anga o le ali o le nei lalulangi. Pe a whai te tau i le suafa o le atua. O se whamarusi nā mo tātou, so tātou atunu pele nei tai au, antu ina le sunga le to ina, mo sana whapoponga ia, tātou whangasoro ai, tātou au nanga le nei tai au. Ia, tai lama vai, mo le awanoa. Mana i tele le chapter a ko lea pea, ono leo ma whaitau atua, ngā le vese kasi, a e whapetau e whaitau atua le chapter. O le maanga ia, ai ole o upu ia na whai e tāwita e foi lea ona e tāwita o tāwita na te iloa lea tua o le tangata e na te iloa lona tu o lona winga o se awa onga mo tātou a whai e te o oio se tangata e te marama lama ma e iloa tua le te au auna i kako uma o lona winga a tātou wala au atu i lea tua i teimi whapea. Teimi o poponga, o whaingatā, o ame, o leo tātou whaisinga i lea, teimi malea aso, malea aso. A wala au atu la i lea tua lea te iloa mai marama lama i ai, e tani mai. A o le ke lea o le whesivi, i le tangata na te le iloa lea tua. Ma le tangata e le masani i lea tua. O le tangata e le mafuta i le atua. O le tangata e le tatalo i le atua. E le taranoa i le atua lea. Le atua lea tātou te au ona i keusi anau. A e wala au atu la, e whafafonga. Ona tani mai lolea i e iomana onga. Ma le whawhita uli. Ma le taua na te tauina i aso uma. O le tātou taua, i le taimi nei. O le tātou te tau whalenganga. E le pei o le taua le na alu ai tāwita. A le awa onga le a mai i. Mō tātou keu si ano ma le au whatuatua. O le tātou taua, e whale anganga le tātou taua. A le winga o whai aku le māngai o le chapter a koa lea. O le keimi lea, o le saui sawa elu e tau ma Filistia. Ai vai ei, e le ai ma sisi e a whai le e malama i lo la tō tua. Even the king. E o ia sango. E le malama. O le kupu e le mafukai. Ia i ova le atua o Israel. E o le ngai mauso tāwhita i. A le kaimi le pea po ngā sfurufiku tau sanga o tāwhita e lona matua. O le winga rau tāla o le tangata e malama i lona atua. Ma ia i loa lona atua. Ai le ia, o le first time le whakua alu e ka vika e tau ma tangata. Taluna a vea ma leo mamoe. A o mea po lea sa whetai ai ma kau ma ka vika. A o iai, a ngofo i le au ma le po i le leo ina o le lafu o lontama. Sa mua whika iai ta vita ma le leonga ma le pea. O i le kala le kau kei loa, le tangata ngā kei loa longa kua. Le tangata e malama lama i lona atua. O le tangata e masangi i lona atua. E kei loa i upu ia. E leo se, o tāwita le se tangata foi lea e whelua i masepelu, maskarika, masekao, o angisi mea. Ngā o le maaka ka wika e whelua i mai. O lana me fai ta vita makale. Foi le practice ai na ka anga o le maka.
Au ale o langa me fai. Au ale o le me tau sai le lima o ka vika. O leo i ma moe a longa ma. No winga la le luis fo leo ngai o po le pea. Ka ko malon ma ka pa halu le ko. Pa wanga le me se lima ta vika. Malonga ko. Ale ala o sau i asionga o so ale sau asionga o so asaunga so le ma lili ma Israelu ia e o ele kupu arfisidi o feo i o fa le ko Israelu le o le episai mai fo ye lo la ko lo fa le ele ai mo se si e malama i le atua le mo se si e mafuka i le atua ai loa ai le mafuka i le atua ai loa ai le karamoa i le atua por ka le o ka vika o ka vivi o le tangata tatalo foi ka o le fiu pai ale atua mai o le kaeao vivi i kaeao o le uli o le fiafi o le ala la ko e vakume ai ala ko vai e ko ngai so ko ke leo fa le ko ngu la ngar ku mai le fiskia ma vala au mai kai au ma le po fas fulu aso fai mai me le ale fiskia ai ma si e ku lunga e kani ma fu mai se ele ma sangi lo la ko ele ma la malama lo la ko ai se la ngai ka mo ye ele ka mo ye le mafuka ye ele kakalo ele varau ye ke lo upu como é gabi e que sau mercao me pelu mercao mercao workingo ala hel mele na kum gabi le na kum va ku longa ku foi vai longa ngala mo ngai ke mi ko i pe go fa ko ka ko o le tau fa le ma ia o Yesu sua fo Yesu que vai por aqui no ano fafo sua fo Yesu te fa ia ko ya o sa ka ngia lo sua fo Yesu ku lu mo e manolo ai sia nanga le uma ma le pule ia ka ko ka ko ke soli e ngaka maka ora ka ko ka o fa le ma e o foi lá ia ka ko me ka o fa le nga fa nga o si le fia me ka o le nga o le o fata o le me tonu o le fusi o le fa maon o le tali pupuni o le fa tu o le pelu o le nga se vai o le tala le ma le pu lo o le o le ta o nga e ka kalo lo la ie le ka ko mau le nga po ia e le mana par pule ka ko fa yaku oi sa kan dia fa fe nga tu ai le fa fonga ye le ala ka fa nga le keimi ni fa yaku ya o so fa Yesu alu fa fa yaku ya o so fa Yesu alu fa pela upu ya David e ke sau ya ke o meanga ai o ke waku ya oi suafo Yehova le kuo Israel isi pu manga ya ka vikale fa ta mai o chepta le pa ka mo fa kau apo isi pu a fo le fu que fia ya o pota vitele fa mai o le aso no e lo ai le lalo langi uma o le le kuo ya Israel what about us church o ye le kuo i ko kongu o langa e kalesi. O Yesu i ko kongu o langa e kalesi. A Yesu i ko kongu o langa e kalesi. O le ale me ke whaiaku ai a satang. E whaalongo solaro. A oafe, kei mi angi. Whaio e ingi uwha whika uli. Vala au. E kali mai. Pe awha pe. O ka kou, ka malama lama i lo tātou atua. Tātou o le tangata e close le kako relationship mo le tātou ali i o Yesu Keriso. Aua ki kau whai e kau i lo maros.
langa I loa I takata ele o se kevisia. Pe a fai o oe o se kevisia. Whea nenga ke ngā lua I kongo whare whengaruenga. Ia ata ngia inga o oe ole tā vita a rea tua. Ia peo se au lea koe so songi o Samoa nei tā au fō. O malo tua. Lea ke malama ia. O malo tua. Lea ke loa. E kali mai a oe. I kaimi whainka. E wala au mai e atu. E sua wha Yesu. Amen. Whaftai tele le tuolo mātou ta mai lo wanga le lei ma lo alofa whai pēa I lo mātou ola. Tai ina foi ro seifua so mātou atunu ma so mātou ola le nei tai au fou. Ia wala whai mai le manuia ma le oli mai a te oi. Vi ia la ua fio ta mā le nei tai au I la upu na whai tauina ma whasoina. E leo ia te ima ua le ato atoa ta mā le te talo I le nganga pa ia o la ua fio. E mo moli ma wha ato atoina lo fina ngalo ia ai o loto ma fina ngalo so mātou atunu le mai moa whafonga mai. Ina ia ina I se loto se fina ngalo manu malo ina se nganga a wala mala wa fio ma le fauna tanga le tua le nei tai au ia fatasi mai la wa fio I la me amata ala wa onang se ia I ulava I le manuia ma fai win ia o le vi inga e fo I matu mawatu ia te oi ia o le fata wa ale tua ia te matu familia Samoa fa mangalo I matu ta mai lo lava toto Yesu Keristo le li faula ole ma wala awa tuai. Amene, amene. Ia, ole tātou maru whaleanganga. Ai o la tātou se whātunga le nei tai au. Toi tali umai, whaau au le tātou au nanga le nei tai au. Sonho
Ja, o fen mena te mai mo me ni tai au. Ia le tua. Pati tu fatasi au. Ame se pati vi ai le tua le ni tai au. Aleluia. Ja. Malota vita. E le toi tali mai o le tātou porkalame le ni tai au le malu tai au. Ia le nau mai a moli le fe au o le atua I loto mo finangalo. O se malu tai au whare nganga foi lea mo tātou le ni tai au. Mai le afionga le atua. Tau le suafa o le li. E whatalo whatua I le pa I o se tātou ainga o mafuta mai le ni tai au. Le nganta I leo le mai mua whafonga mai o se tātou atunu pele o Samoa. Fe lava le meo maua mai ai le nei o unanga. Maota, lawa, ta'avale, ofisa, o company, tono a onga, fela, ia, whatalo whatua I le suafa manu maloro tātua li o Yesu Keriso. Faisi ma se ma si malu lua lunga nei au kilani le meolo, ia le nea unanga, ma mafa o timunga, lo sungantoini. Morning whama oli vai. Palasi timunga nei tai au, ia, le whautuanga fo ilea, ia, ave le mu lau ta'avale. Tautua nā lo saunga le mu. Mana tua ia whautuanga masani e te oti lo sawa mo lo le lava ono sai. Ia, ai te saunga le mu lo whautauta. Ia, ia le tua. O le alu tuai, ai e tautua nā ia o saunga le mu le meo lo e a ngai ai. Ai au te nau le vavi. Ia e tupo nisi whale velavi. Amen. Ia mamafutat foi ma le sunga le to ina nei tai au. Ia, mori maule sunga to ina le malulu ma le masese o le wala I lona anga I mai. Ia, ai vi ia le tua whatau nuina le manuia le whainga malanga le tama. Ia le fōtau sila mai ma vavai atu. Ia, ma ua le malosi a teia. O le vi inga le whafo ia I le tua le nei tai au. Lori. Ia le nei tai au le sunga to ina. Ma ua le malosi. Ia, anga le lei ia le tua vai. Vi ia le tua. Oile rua la tala oile ia o kateo lo whautuanga le ngave ia. Oile le nao to e fia pai atua oile le iai ile tau. Kore kaiminge ia mesi oile ato le ua usui ang mga luenga rea so ona o le winga la tala o le ua watu foi le whafonga Samoa. Pi o wala o watu wai. Ia le ala o ke vai kur ke mi. E le koe kele ke mi le koe. Ma te mi foi ia makai kako. Pamo moi. O lo nga o tuai la usu. Foi le o ia ai te o kala foi le ura I Samoa. Foi le wa o ingal makorpe. I lumor kuapa. O mo fofo le mo sau lo ngala la tala foi le sau la le wala ka le pis. Koe susu le wala waletim. Kimu ngai ka ya. Ko fautuanga foi le mo ka ko uma. Ya mai sela o ke usiano. Foi le o le vava ile o lu sa. Vava ile le ta vale ka ofi. O le si mea foi le ka ua ke le. O le vava ile le foi le o pa o ta vale se tulo. Nei. Le mela le o sa le su ke sa o kuli kai mi ai po o ka pa. Ia, ele ulele ila. E unga la vea e ka vale o mo kwale o rush. Kuri kai. O pau. Ia mo kwa po o. O se foi tua ka le mo ka ko ngi ka ya. Nei fu tua. Pe le we ka musa o ngale mule. Inga luenga. Mo se mo. Ia va inga pa o le ele le te fe lo pa tango fi. Tu foi le I lo sa. Awala ko nga kai mi porque mi leo fa kala ko usa o leo pe o ross like kiki mi. Ia la ke lo ala o ke ia pa o ta vale. Ia sa vole kipi mai awala e kisi via e kipi e time. Ia ngala e mo ko omni mai alo vai. Ia pe fa manatu mai vo ia. Ia nei vo I por kalambi. Le tele no mato fa so atu lo sa ngale mu. Ale ma fo le u ka sau. E ko fa mangaku me foi la I au ia. Soli. Ele ke ni fa mangaku ile atu le sau ngale mu. Vai o mai la wa. Wa o male limas fu wa. Ia wala foi le ui mai ko o limas fu la sau. Ia o ko slow down foi lo la ia. Nei. Ko fa mangaku mai ia. Ia nei foi por kalami. O ke le kai. O le mo aso ko I Samuelu. Le saula le mo sa oi.
ia le o koe mga kua ia foi ngi fa sa o kau sa o koe ia Manea. so le masangi ia ngai fai le tunu le usau ngare mo ai vai ka mai la ngale o fixe fo ale area le ke lo ki sa o ia limas pulu le sawa e o le winga na o la tala o le ale me ala lo ma fo o va ku ai foi le pa o le ta wa la ke lo o la o ke ia pa o la ka Manea. O le fisiri mai le mamalu le tunu, ma le sunga le whantonu. E fia mori mumuna e le ustai. Ia, o kele i... E tele iui se mori mumu. Le ai. Na iui mai e wala tip tip. Ia, o kam... Masani te mula taxi. Ia, mana ia Sai kari mua proses spesifik. Ia, mele o ia. Ia, lawa... Kiki ele spesifik. Mana ia kau tuanga tapena le sunga to ina. Ma ai lo sa po ato to me uma e o foi ata to al fai mai tai ao e lo ato fa lo moltino e le la ngona le ato to le malosi mo me uma tena na we fai le aso ona o le ia ile tinga le tino tinga le ulu ira so se vai moltino e fa pena foi le mana o mo le tavali o le tavali te ferua ia e te anga i le meo le te mana o te ai ale ato to la vai nga pe ona foto ina ma ta ore sa nonga sunga toi ia ona tupu le ora fale lave o nei ni usila ia tu la fono e lua e pe ona mai tawina ia so fa penei o le 4 second rule ma le 2 second rule ma na ia tu la fono ia lua i lunga le wala pe mai na tu la fono le 4 second rule o le va fatu pula e te alua ia so timu aisa puaoa ia vanga na ila le si tu la fono le o le 2 second rule ia o le speed o le vai e o fa ta se ta vale le speed tas e mania la le apalai o tama le numero fa 4 second ia so timu aso mase se aso e pua o ai ia ma ai fo ilungo le wala ye ni aisa me fa pena o ia vatu e ke fa fotuanga ia o se tatu atu no o Samoa ia tau tona sa ngale move ai lava le va fa tu langa ina Samoa e 5 mita e va ai lista vale mo lista vale ia nga pe ona ta pena ma sa no le sunga to ina ni tao ma ai lo sa nga le mu ma ai o wala tipi ai tua au te so ona alu ai pe ona melen fai ni tao alu le mu o ia i mai na va tu nga ina ma no sa nga le mu ala sunga to ina o le lima spulu lo fitu spulu patalo va tu so tato ainga ia le moto fia fianga ma futa mai falto ia naia ia so fu manuia naia ni tao te tonu foi wa a mata le balawina fe nga luenga uso ai foi modifa na ia onga ma fu fuanga le niaso ia fatalo fa tu so ia Jesse ma futa mai le oli topis ia anga le ia tu le tu ai fe nga luenga le niaso le ma futa mai le sunga la veloni yeah. Morning, brother. Morning, uso. Yeah. Kau ale ole ave loli faula ina le ye nei so. Yeah. Avea oe malama tu company antu. Yeah. Avea oe fai mosusulu o malama Yesu Kristo. Le company o e fenga luenga ai. Ai lo avea oe ma ala tip ta vale mori mumu fai fate ta inga ta light. Yeah. Alo foi como ka vale. Alo foi ta vale. Alo foi ta vale. Yeah, ma alo foi mumu. Mori mumu. Patalo fatu foi ele faltua ia ana pesta ma futa malneta yao so ko manuia ia te faltua neta yao le vai mai ma lo lava lo sunga to ina ma ia lo sangi fia neta yao ai pe e fa le sekita yao lo sa ya o le ma lili ko inga malulu fa malulu ori le o se 𝚘𝚙𝚢𝚛 bien patalo fatu i to fine por fatu ya soara ma futa mai le matanga luenga turisi Samoa ia futa to nunga wa matan tele fe mga luenga matanga luenga so tatu to no ia fai mali fai vole ne yaso fai mamana tua tau le swafa le tua pe le tatu malu ta fa le nganga le ne yaso le swafa le tua na tau i tavita e fa pena foi tatu no ta o sa nanga sunga to ina le tatu tau le fa le tino ai fa le nganga ia tatu tau mana tua le swafa i over tatu te tau ai i so se mea tatu te o iai patalo fatu to fine a Patricia
Ma kisi ia mafuta masio to fine loi Wellington. Ma lulu tu la loina. Morning sis. Ia, e li tanto nunga manuia fo so tato ai ngai la loina. Ia ngalele ia tu le tu to fine fi au manga luenga wala winai. Ia mafuta mai le to fine tau por le perenise por le princesse. Princesse a. Princesse malo le tu mai sa mo. Au na le la fo le tala le ia sino. Ia so fo manuia to fine ni tau malo le ngalue. Ia le tu tino Cristo. Ia, fatalo fatu le sunga ia afoa ta keo afoa. Mafuta manita au manuia lava le loto le lua vase lua nita au ma le pokalame e le leile tua. Ia, anga le leia tu foi le tua e fea mga duenga. Ia, ioi, mo le atu alo faanga la pokalame ma la unanga le klopo. Ia, mo le sunga le fatonu, peni a mina manu sunga ia pasta le lei. Ia, ma le autaua atoa le la fōta le lei. O le YFC, au talvau mo kewiso, ia, le ngata foi leo, le unanga le school ministry, ia nga le atu le tua leo tau whaiva, leo foi o tau lunga le ala, ia maua foi ia le upu au wā, nei whaola, ia whaola i nai se anganga, o alo ma whanau o se o tātou wātunu. Ia, ia. O lawe talau e saunua. Foi le o afoa na wā. Afoa, le se afoa. Le iona o se toe whamanatu, foi le sius. Ono lena tala noa mo ima, taimine tato i whaketoe sauia e a November. Le ala o umano o longoa i, foi na o se whamanatu. Le ala leo make leo koe whelo e kemi. Le o ia leo whiwhiria, le o siri maso. Ok. Ia le tua. A whamanatu atu foi se o so kewa ngalo ia, le e fai ingi anga fufuanga. Ia, o la nga foi leo tato o nanga tau tuai o leo o sa pena le sunga to ina molo na so teli. Ia le tato malu tai au, ia, o ai lava e fia au ai mai lea wha moi moi. Ia, vili sa o le sunga to ina, o le wala au mai tato por kalami. Vai, wala ona o whiwhiria le uso. Oi leli. La o kile manga o ia o lum pasta. Oi, ia. Na ke o foi kakala. Ia leli. Pata lo matu le sunga ia siopta, ta sesa, ta noa isio, ia whamaruru atu lava le whale o ino le suafa. Ia, pata alofa atu le nei tai au, ma lo lava le ono sa i le walawina. Le sunga ia ulale na fuitoa, ia soifua manuia, tunga la wona le tua le nei tai au. Weo manuia pasa. Ia, le whaitua ia turieta uli, ia, ma lo le soifua manuia le nei tai au. Le sunga ia vidiamu leo, tuputala miofot, ia, soifua manuia. Ma lo lama ala fai le nei tai au i whiau mga duenga, whamanuia le tua. Ia, ma futa mai fo i le sunga le whawherenga ia whamanu tutanga le vau. Ia, ta alofa pasta. Le tonu whewa, usua i fo i ngā duenga le neas. Ia nga le lei atu le tua, tātou purkalame lava le nei o le malu tai au. E whai lava ma whamanatu, mana tua sau malu tai au. O le taimia e te usu ai, mana tua sau i puti. A whai fo i o e te fia lava e te tau mawha i le tai au i se maru tai au mama o le sau nisi. Ia, mana tua awane ngalo. Ia le leia le amata ne o whiau mga luenga. O whaiva fo i ua walawina i o i tua le ainga o le whaiva o le tau tua. Ia uta le maumanga o tai le ngatai whale. Mana tua se maru tai au ai le amata ina whiau mga luenga. O leo tātou mua i te tala tātou o nanga ni tai au le maru tai au whale anganga. Mana tua umalona tau mawhala i puti, tau sami sau mea ai. Se tu lou le mai mo whawhawhanga mai su tātou atunu. Tau wane lo ma lo ma whawhau. Whai mai le tala le tuspa ia, tau le swafa o le tua. Whai mai le tātou malu tai au whale nganga nei asu. Tau le swafa o le li. E te alu e whai le maumanga, ngau le vau, e swafa o le li ia ola nei. E te alu i taile ngā tai whale sa iri se ia wa wale tau singa o mātua, ta po inga mātua, le atua ia e fua i mai ni ia. Whea lava le me te alu ai, le atua, whaatonu mai ia, le atua e sili atu rou malosi, sili atu rou matautia, te tau ai a whapena. O mai ni ia mangi whei. Ia, so se me te angai ai. Ia, nisi o tātou a inga whapena mafuta mai, i le nei tai au, le uso ia whaasisina, ia soifo manuia uso nei tai au, te tonu whaua manawa, ia tiu te whai na whiangai ai
I le nā pō, ia manisi o le tātou ainga o le maua la tu suafa le nei tai au. Ia whaatalofa atu i le suafa manu mālo lo tātou ali o Iesu Keriso. Leo mafuta mai le sunga le whaatonu o le au talo mo Keriso le sunga ia peni amina malu. Ia, so ifo manuia le sunga le whaatonu nei tai au. Mālo lava le onsa i le warawina. Mālo le onsa i le unanga i o le talo lava ia nga le leile atua i whaiva. Mga luenga o tofia i le tua lo so i fua le nei. Vai tau. Ia. Mau le whamalo longa mai le tua. Ia le tua. Vai. Praise the Lord. Ia, o le moli mai alo whaanga o le taupisi o i GI. Le sunga ia Jesse e whapefo i le tua whine ia mareta. Ia mo le au nanga le nita au whafta tele le mafuta mai. Ia, anga le le iatu le tua. Ia, o le a tātou se tātou whatunga. Toi taliu mali tātou pukalami luna maenga whai. Ia ma whamai ai nai. Ia. Whera te mafuta mai ai, siva mai. Siva ma abet pi inga i atua. Amen. Ele tua. Aleluia.
sau e siva mo le atua, sau e pese mo le atua, sau e tāla'i le atua. Aleluia. Me mei whātunga nei pese, o le wala au mai a tātou te o atu. Tātou te oe avele pi inga, tātou te oe avele siva, a e siva mo le atua e oli ai mea umalama. A e siva la i le fai me tuspa i o po ula i e whaasa. Wai tusa le po ula lo tala no tuspa i o malo siva i tono whakala. E le i use manuia ma le i use le lei. E umane fiu e mawhau le mea pe whawhenga e o i le mea lea ma le mea lea. Ana lea, langa e siva i lo o nā. E watu pia whawhau tuanga langa le upo le tua. E le o se upo a se si le tau longo atu o le fina ngalo le tua. Tātou siva mo le tua. Le toi tari umai e vaenga whai o le tātou o nanga le nei tai au. Mana tua sau maru tai au. Ta luaina songa toina. O le umafuta mai niso tātou ainga whataro whātu le kapteni o le aimainu. E whaltua ia ngalo en se misi. Ma lor sai fo manuia whaltua nei tai au. Ia ala whai mai e whanunga li lei. Te iloa nai to urlua wanga i ngai vivi. O te whai aia le tala wele le a pekelo. O finge le o ngalo. O oso alo o lufa ia oi. O le wala ulia le whaltua ia ngalo i le asol toina. Whatalo whatu fo i le tua whine ia whapa ia mafuta mai loi kalestete. Ia ma le uso ia sami ia angalele atu le tua ia te ulua ma le ainga mese le nufo alu. Ia mafuta mai le sunga ia 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑 papa. Ia whai ma whamalosi atu. I se uso ia isako. O sunga 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑 o le tasi whai o suiva ia o le autarvo mo kiriso. Wala wina soifua e au una mga lulu i tono ngā ruenga la utarvo. Ia ngalele i atu le atua i whaiva ma ngā ruenga o tō whiai o tōu uso le nei tai au. Ia. O leo o siri mai e so tātou ainga le nei tai au. O leo ma ua le mai mua whaafonga mai so tātou aina le ngā tai leo so tātou atunu. O leo ta pena le aso teli. Ale songa le toina. O leo o siri mai. Pe whai i nei po whea. A mai ma le nātou manao. Leo tau sanga mai ai le whaltua ia ana pesta. Wha mole lau songa le toina. Mana ia e whai mai nei Samoa. Lai whai mai. Mana ia pe awatu Samoa. Ai whai mai. Na sa oe awane e o mai ele ina o mai kuma sunga ya mai ma lei na o mai le fai mai an oe a oe kanga oe lei o ute no foto ni o le fai mai ai ta pena sunga ya fiu leso ia ana le mafuta mai ma le mai mo mai ful ni ta ia o te lo se o se tulanga na o le o iai anga foi le te fai ia au le sunga fai au le sa no media pero le wa mai foi ia fa sidi foi le ala uso ma tu va fin ia foi le atono media le personal vai ja oi ia ngau le vala dia o ia ngau le wosili le un fai ngo tala no atu ia o tulanga uma o le la kulunga le hero ia o le la kulunga le hero ia ora so muspepa ia mai sila fia i lona ia ia mai mo ma su tatu tu ia tulanga na Samoa time Samoa ia fesili sa o ale songa ia na tinu po a fea ia o fa malusi ia su tatu le o nanga le nei taiao ia malu taiao ia mana tua se malu taiao ia foi ni matua tausi tono mauta malawa ia ai mo maku supo esi vai salo koko ai esi mo matua o sa o le tau sami mo matua ia le tua o turanga le maluta o e fia ai la to e fai ala tala o no le ngaluenga sa ta fai tau singa le o nei matua vai salo o turanga va pena ese le fia ai mauala le ulukungu nga le lo le pepe ia wa uma upu ben fai mai ia tala matua ia so ia lau mata tu foi lau
tautua ma le tausinga whai o Samuelu whailangi whōrangwa. Fia anu ka loko hoi lele. Alo inga lalo tala hoi lele laua o whailangi whōrangwa hoi e tama. Lea laua o sumelo sunga ka kumafuka. O le mea tonu ala leo ki whangoa ngoai hoi le. O lo leo si skai a. Lea le mo le whaawau ai pere. O le la usu stai pe o mo kalami. Ngei. Ya awa te mo pole ngalo. O ele flower keu. O leo fai loa te mine tato o nanga. Ya. Ai mana tua. Alo. Tau le swafo le li ile ni taia. Langa tele fa fitau ni tele lu tau o la fa sanga i matato. Ele ngata le aso le nei. A oso o ilu mo le savalinga. Awan mea mana tua, tau le swafo le tua. Ma fai sau fitfilinga manua maua le abanoa. Aleluia. O le upu aia le tuspa ia man fetalainga le tua. Ele to ia si sala mo i lalo le tunga mau. Amen. A fe mei le tala Yesu ke viso. O au nei o le ala upu moni ma le ola. Ele sao atu se tasi le tama. Le atua le tama. Pe a le ui a Yesu ke viso. E tau longo atu pe le upo le atua. Langa to tele langa i tātou o lo o maua a le tau tonunga le religion of spirit. Te tonunga wha lotu me wha pena. O le upu le atua. E tau longo atu pe au na le atua. I le aso ma le aso. Wa na o Yesu lo tātou wala i le malo le atua. Te ilo ana le wha longo to ino noa le si ufongo i ova mausta. E whano fo inoa malo na aina. Ai na wha longo loa noa. Pau ana le whaitoa le wā piapi ma le wā ititi na o le wā. Na sao ai noa o lona to o lua malana whanan. O le ata wa aia fui na o le tātou awa noa i le langi ma le ola e whawawau. E pei ona tala noa i le upu o le atua. E wā tele malau tele le ala sao atu le malaia. E to o tele fo ila atau e ui atua. Ai wā ititi ma wā piapi le ala e sao atu le manuia ma le ola e whawawau. E to i titi fo ila atau e ui atua. Ai e watu whawhautuanga la upolkalame le maru tae au le ni tae au sa mo le atu pele. O le whaitoto atonu ale tātou te whia ui umai. O upu māsani a ia a so se au auna le atua e whai aso e tu ua ile mālopo le a te ua se maliu tu lou le mai mo whawhongwhonga mai su tātou atunu. Aru atu ia ma le manuia. Ia maua sou nofoanga mau le ola e whaavavau o umona tā pena e le atua. Le ua umona whetalai le atua. Whai mai le tala Yesu o au le ala o pumoni ma le ola. Talia nei la Yesu. Talia nei Yesu e whai mali ma whaola e lo soifua ma lo mātou ola. Ma whaatanga Yesu e pule ia te oe ma tai ia te oe. Ia tātou whasi o tia le tino. A ia ola tātou le whaleanganga. Ia ona tātou maua leo le amanoa leo ta pena Yesu. Pe ona ia ele por kalame le sunga le whatonu ia pasta Mike ma le sunga le ona le atua. Ia pasta Kevin Uluiva le pōna pō. E ese anga nu. E ia le anga nu o le malo le atua. A tātou wola la mga lulue le anga nu le malo le atua. Ia tātou maua le manuia ma le ola leo ta pena le atua mo oe ma. E mitala Yesu o te alu o toi saka. Te alu e ta pena masa uni se mea. Tātou te nonofo Ia. O le whamalosi nā mo tātou ni tai au lau sunga le to ina pese si me te fia sau no iai. Ai le whai wina le tātou por kalame le ni tai au. Pasta. E lua me ia le te fia pa iei. O le mea mumua. O le upule o le siva i le ari. Siva i le ari. O le winga lau tana. Poi lea. O fia whaisef sili. Poi lea le audience. Ia ma le tino ke riso, ia ma le au whakopua. Ia ma nisi goi le i tu atu lau ke risian. O le fisili. O ainga ki siva i o e siva i le li. Lea to tele tangata o le si siva. Tangata ua whaolaina, tangata ele whaolaina, o tangata ele tutono o le tino ke wiso. Matangata, ele o mai ko kongo loko. O kangaka, o le makua, kele o kangaka siva. Lea lale leo te fia whai atu e fisili, po lea, ia mo kangaka
Ia ma se foi le au fatutua Martino Keriso ia o le au paia ma le au pele le tae au ni o ai ngai ki siva o sa o le nofoanga ngai ki alu e siva wa ma fai anga e siva i loku a si wa ko e le sipo e le lo ko e tangata nga le ko la ngai silfia e se foi me ala la e siva siva o ia na o se toi fama natu ia te o e keusi ano Martino o ke riso le kai au le o inga ki siva o sa o mo fonga ngai ki siva ia o se fautuanga mo ka ko uma o ka fo ia na ola mai le olanga wa penga fia lu siva fale voi e le ni mori nga mori e mo le ki lo ko e ka le le mala wa ai fo ringo tanga ka mo e e boliuri ia va fkai le tua o fa mai le ko e ka ika alu siva e mala lo farsiva le e farsiva le tua amen e farsiva saka al fe sili ga ya o feo farsiva e le ki siva wa ele si ke se tu lo e siva o pe o winga le o to e watu pe o o ke iga o mai lo i ka lo ia so ani e tu e te o ke shano po fea como wa ai ki siva po e siva i le po e siva i saka wa e fa siva saka ke le o alo ma fa na tala po la fifia i nga siva au se upu va pe o mai i fa siva o le tu ke fiu e fa frango vai a por kai ao a siva al fa saka ni po malamar kai ao o ma ku ma inga o is a le mo ko i mo le ia ma fu ma sia la nga le fie siva al fa siva o le o le siva nga le e ta o le mai ia yo nai vai nga ye lo le o to e a mai foi lo ma fo a ma tu foi le fa tuanga o le so ani e le il tino che riso ma le ho fatto tu al taio a me c'è stato ma se foi uomo pa male al 𝚗𝗚𝚑𝗥𝗏𝗏 TV oro fi pe mai ma o tu ese fa mal skingo foi le fale nganga o pole tu ia fa pe nga se fuanga ngi o lo ko se fua i ma ko wola foi ma ko wo o te mi ka ke fe fa ma fana avaku amai fe fa ma fana le anga le wo ka ko o le kaimi o ma ko ai wa ai ko le anga ku pulanga ngi pe o na ma fa yetu le pula siva wo ko kere ka siva yo ai le kiki ka siva i o le siva anga vai le na eta wa le me foi le to vi mai pa o mai le oki ma le vala au le tu e le fa pela e oki ko alu le sarbo le moni ma fa ma tu lo le au fa nga pa ia le tu tu lo o ele au na le tu le ke ka penga me fa pe ke muli o ga i upu e pa mai i lo fofonga ia ka ko fa kiki ne ele fa to nua e por kalame ia seisi o le te fa fonga mai o le a vatu fa tuanga i le kangaka le nga pule le ola tu lo tangata le nga ingu vai la au sisi le ua ai fa long so o ia ka ni upo ia fa mai o fa tasi tu nei longa anga ngai fia o isi puka pe o le nga ta o tu e vai ia mau so wa no i le langi upu fa pe ele ngata o le pe le make sense nga upu i le tangata le na pule le ola ma upu fa pe na o le si mea pe e lua vai ngore o fa se vai tanga e atangia mai o lona winga o lai tout
o lai tau te ia kaka. Ai mai se anga ka renga ka ulu, ia maua sa ua vanoa. O lai tau, o lai masapsalo, pe maua se ola, se ngofoanga o le tangata le uo, renga pule le ola. Ele maa loo le tua, pele ai. O longa winga, o le fai masapsalo. O le si vaenga, ele matua i malama lama le upo le tua. O le tangata e pule le ola. Sa mo tu long ni tai o malau whaafonfo. E makua i le ai masonga wangoa. I le ola e whaavau mare malo le tua. Te o mea le o koe fia wakua ia vai. Le ngā te whaalongo ia aso kala kiki. A le o makua o ingam whai kau aku le fiong pa ia le tua. So, i o sa o le ngangu o lompua makongo. Tell the truth. I whea ia pia po o polo. Te ka oksis. I o leo o sau songi lei. Ta tō me whanau o le tua. Kau ke le whe make hai le upo le tua. Wo o le kaimi kau kia. Whe wha mawhanga ai. A waku o mai. Inga ia tapena ina. Langa o kako le whakarikari ia Yesu. A o le whai e masaro salo ia upo. O ele ke usiano ai ke mai mua mai maua. O e manga kua upo paulo mo whai ele ioki. O lo woki, o lea, o lo manguia. Ke usiano, o ele ke mai mua mai. Ili polka lambe ili kai aoni. O e soifua mamukako i tonu. O le ka le sia ke riso i le lalo langi nge o loko soifua mamako ngufu ai pui. Ia e si le fia mo mai loa. O le oki. O mai le oki ma le wala o le tua ia oe se kuroma ma ua. Lawa e loa, o lo manguia, o le oki o le manguia. Le manguia oi, le manguia o le kangaka, e makau i le tua, ma au aunga i le tua. O aisi upo paulo le mele, o mai o lo oki o lo manguia, o lo uola, ua ia ke riso, a lai ona le apaskolo. E leo le upo maa kau ke whaia ke mingi a le kau ke ola. Le kau ke ele tino le. Ei, ala se mea kau ke whewhe ai. Le ai se mea kau ke whaia, se mea masaru salo. Aua ke masaru salo. A leanga e le maua tangata masaru salo, se mea mai le kua. Whai mara mau ki ngoa. A o mai le oki a ke oe maua. Ia esi la fia mo kako ilo uma, o le oki. O le keusiano, o longa manguia nga. O longa ola, laua ia keuiso. O mai la le oti ma le wala au o le tua. Kako oro kunga mau, kako o fifia. Pe a whai, kau ke le o ili siti anga. Ne kau ke whakari kani o boi, ilo kako o lii o Yesu keuiso. Au o le whai, mea masar salo. Tau tala i le upu mongi. Ka o ia inga, alanga e le mole mau whewhi ango whanangolongo ye. Le tangata ngā pule le ola. Ara wako lo le po e whaine leo. Ku whanangolango le po. A whamele nganga o le tua. Ka o le sa. Ka o le whewhi au le sa. E le mau se avango o le kari i le ola e whaava. O mai whewhi au. O la e whainangkara. Alo whanangolango longa ulu le po. Mo whakarikari. Po le ara kai mea ka pā ele alai i longa ulu se kuro ou. Ai vai mo uma sangi o mai mo mo whai au. Ka mai uma wheka ngisi o mo le ainga. Kua i halu le lau i kua le ainga i upo i anga kaukala i au ngare tu. Ka au le sa o le ainga. Au ora whaafia fia le ainga i upo se. A le mapule le kari i lunga ola. Ka ule upu sao o o ke mi whapenga ka kou ke usiano. Ka ule upu sao. Au ke whewhe ka ule upu sao. Au ke whewhe ka ule upu mongi. Langa ki ngā le upu le tua. Ai au ngā le kaka e wha maua lalo longa loko mai a ka lia le upu le tua. E ki ngā. Le mea ngā le fiu e whaku kaka lai o i whare siwa ia. Whare pongisa ia. A lai whai ia. Ea, e le fia wha maua lalo la koko. Ai o mai lola le aso koe, le aso le muli mau koe ia vai. Le aso le o kau wha makala koe. O fia ke awi e.
Longo winga ke fa longo fo i upu fa pea. Ia maua se avongoa. O le kari i le malo le tuopo le langi. E masalo salo. E tout. Fa fenga maua le ngapule le ola. E se magai o mo maua nge fe e mo fa longo. O lo manga kua pea. Ia moa ula vai. Awongi o fai se me fa pe pule le ola. Ingu le vai la. Kongo le mai mo mai o e tala vou le kai au. Ai ma fa ke fai se me fa pe ngai au. O le upule le tu mo o le kai au ngi. Ko e ma fa le aua. E lofa Yesu ia. E lofa ia. Ako fa ke e wa ku a ke wa ka wa e kai au ngi. Le upule mo ai. Au ke pule lo mo. Ai se le ngai le mo e so wa fa mo le ma lo le tu. Mau ki ngoa le kakai pule le ola. O le alu le pafi. E whawawau le pafi. E le alu, e le mumu uma. E mumua ia, mumua ia, mumua ia. E mori maua ringe whewhi eo e kia. So le, whai o le wheka ngisi o le hai. Awa maika haka whai mai lola le kara lea. Whawhi kai lau sunga le whea ngai. O le upu maka ngofi. Ua vai me le whakangisi le ai. Ai se, langa upu moi. Wao ngā le ainga. Ka ofi ai i. Sesi ka mai kiki o le ainga. E mawhau. E koe pule longa ola. Whapehara ko uia ai e. O se mele leini mele lea. Ai le lor whakai ka inga le anga. It's a curse. I ko kongo se ainga. O ki e ku lesi sisi le ua. O ki e ku lesi ngofu ma pule whanga. Ai fai mai le kauna ke fe au. So fa mangu ia inga o lolo. A kong foi e fa fonga Amerika ia au. Fa mangu ia inga o lolo. I le foi fa so. Fica ngisi le inga mo mai fa me le pula. Fa fe kai pasta mo le. Ua vai le wala longa e lo mako ai. Fa kai o e kau kala le upu mongi. O lo lofa e lo mako ai. Le ua vai fa ngisi mo le ai. Ua kau sao e whaiwhi au. E le aise a vangoa le kari i le ola e whapa. Le anga le ua pole i longa o. Samoa malau sila, malau whafonga le kai au. Ia, whalau kele a koe le anga upa i e au. Whamanguia kule atua e au. Ia kako whasau ni te au fo. Ia ma le anga whalolo, vai. Kei moro wa mino. Alonga tailo sunga to ina. Ia, tātou. Por kalame nasa mo le nei tae ono le tātou taimi. Ia, tuli tau mai niso le tātou por kalame whaasolo le nei vai ngale aso manatua. Me le tātou whamalosi le nei tae tau le suafa o le li. E le aise te le mata uti o koriata. Na mawhaia le pelu na ruatu mata vita. O le suafa o le atua. O awhawhi tau li te le e whea ngai mo le sa valinga le nei aso. Ia manatua e sili atu le malosi o leo lo tutonu ia te oi. Nai lo le ali o le nei lano langi. Ia, mo le atu whaftai tele i le pa ia mo lunga so tātua tunu mai mo mai le nei tae au, pa anga masani le tātua wala ata o le Global Kingdom TV, ia anga le lei atu le atua e whe au mga ruenga whaiva matiu te o le nei aso, wha manuia tele le atua, whaftai tele ta mā, lo wanga le lei le nei aso, le atua wala au, ma le loto mawalalo, ia alu ma le mana, le whaasoa, le ngā te leo ra o nanga le nei tae wha lau tele ma wha amala malama e lo lava ngā ropa ia ta mā, ia e nā tia matu mau le wha tau waa ia te matou, wha manuia sa moa le atunu pele, sili au wha mnianga mo Israelu le atua lo nu whifilia, wha manuia mai oe ta mā le nei aso se ia o ilo na whai uina, wha mangalo mātou se mo mātou angsala, I lo lava toto Yesu Keriso le li faola o le matatalo tuai. Amen. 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 Pa manuia le tua Samoa, tau whasai fua.